Hydro-Québec est heureuse de contribuer à l'intensité de la vie culturelle québécoise. Jour après jour, la mer avale la lumière au crépuscule, puis la régurgite à l'aube. Des vents imprévisibles, des récits fabuleux en bordure de l'histoire. Gestes éternels, gestes impérissables, suaire de brume, par vent de terre, par vent de mer, par cordage et par marée. Jour après jour, écoute la mer te raconter ses soubresauts, ses colères, ses clameurs, ses légendes englouties sous les eaux. Raconte les vents rosés, les entrelacs de la lumière sur les eaux souveraines, falaises grugées, falaises sentinelles, écume sauvage, écume apprivoisée, miroir d'airain, richesse du pêcheur, éternel compagnon de l'aube. Moi, la mer, je la connais comme le fond de ma main. Même les courants, je les connais. La mer, je la sens. Je peux te dire que demain, là, ça va être brumeux. Le vent vient de l'est. Puis la morue, là, elle aime la brume. Quand il fait soleil, là, tu la vois pas. Au lever du jour, il y a un petit air salin. Mais il n'y a pas de meilleur traitement pour les faux-meurs. Que la mer, pour moi, là, c'est la liberté. Passe-Pébiac, parachois fendu par l'eau. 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 Guindeau tourne sur son axe, la chaîne sort de l'onde, s'enroule à l'avant du vaisseau, l'ancre est saisie, le moteur pousse le navire. C'est immuable. Les coques fendent les écumes, les barques se chargent et se déchargent, par vent de terre, par vent de mer, racontent les mêmes bouées, les mêmes ancrages, les mêmes marchandises qui s'étalent sur les quais depuis des siècles. Passe-Pébiac, voiture fendue par l'eau. De quel récit échoué es-tu le vestige? Le feu du mauvais temps. Jour après jour, saison après saison, bateau perdu sous les cheveux des ans, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux. Bateau ivre, sortilège des eaux. J'ai entendu tant de rêves engloutis, j'ai vu tant de naissances, tant de morts, tant de peines acharnées, tant d'espoirs paisibles entre les coques de tous ces navires. Bateau de feu, éteint profond de la mer, statue pétrifiée des falaises d'argent. Chaque récit est une mémoire, chaque couleur est une mémoire, chaque marée est une mémoire. Passe-Pébiac. Une foule de vaisseaux de toutes dimensions s'agite. D'innombrables pavillons descendent de leur lune, ainsi que les mâts des maisons Robin et le Boutillier. Jetons l'ancre. Nous sommes en face d'une principauté, celle du commerce et de l'industrie. Passe-Pébiac. Cœur d'un empire.
mystérieuse chargée de cargaisons étranges. Je vous ai tous écoutés. Moi, je me rappelle quand j'étais petit gars. Ah ben là, à soir, ça me travaille. On est aussi bien de se préparer le mauvais temps qui s'en vient. Ouais, on va l'avoir le feu du mauvais temps. Entre tempêtes, mers imprévisibles et pénuries de morue, Baptiste, Edmond et Ovide dépendent des prix de vente du poisson que fixent jalousement les compagnies de pêche. De tous les coins de la Gaspésie, les Baptiste, Edmond, Ovide vendent leur cargaison de morue aux compagnies de pêche. Maîtres de leur fief, les Robins et les Leboutilliers fixent les prix de la marchandise. Ils prêtent aux pêcheurs en leur fournissant bateaux, agrès et matériel de pêche. Un marché de taille s'implante le long de la côte gaspésienne où les pêcheurs échangent leurs poissons. Les petits villages se développent les uns après les autres. De partout, on charroie la morue jusqu'à Passepébiac. De quelle rumeur de l'histoire, de quelle secrète demeure ces falaises sauvages sont-elles les gardiennes jalouses? Épaves en dérive sur les eaux noires et profondes, racontez-nous vos contes intimes. Whisky en esprit, fil à saumon, câble à tenir solide un vaisseau de 5000 tonneaux. Coton jaune, soie brodée, s'accumule dans le vaste entrepôt de commerce de la puissante maison des Robins. Brésil, 2000 quintaux. Antilles, 5000 quintaux. Naples, Cadix, Civitavecchia, 18 000 quintaux. Les Robins et Leboutilliers, seigneurs de la Gaspésie. 25 000 quintaux. 30 000 quintaux venus de Passepébiac. Méditerranée, mer d'Italie, mer de la lointaine Europe, mer du Brésil, mer des tropiques. 30 000 quintaux de morue expédiés par toutes les mers du monde en une seule année, 1857. Et les poissons et les huiles. Tout ça, ça vient de Passepébiac. Ma barge peut pas en contenir autant. Passepébiac, quartier général des Robins et des Leboutilliers, principal port d'expédition de toute la Gaspésie. Par tous les temps, marchandise après marchandise, des milliers de mains s'acharnent, hommes, femmes, enfants, des milliers de mains tendent les filets à la mer, chargent les bocaux, des milliers de mains nettoient la morue, la salle, la sèche, la presse. Constructeurs de navires, forgerons, menuisiers, cordonniers, une foule de tailleurs, de morues, et je ne pourrais jurer s'il n'y a pas même de barbiers. La morue, étendue sur le dos, se prélasse la face au soleil dans d'immenses cours, en attendant un voyage en Italie ou en Espagne, où on l'expédie sans cérémonie, avec un passage d'entrepont ou de cale. Joseph, Antoine, Delphis, Ulrich, Ovide, Renaud, pêcheurs de père en fils, pêcheurs de père en fils, j'ai écouté toutes vos peines, toutes vos misères, tous vos amours. Ah, Blanche, Blanche mal d'aimée, hein. Elle était trop belle le soir de ses noces. J'ose, son père, il aimait bien ça la watcher, sur le bord de la galerie, quand Alcide venait la voir, dans le temps qui se recotait. Tout le tracor était là, en arrière de l'épaule à Alcide. De père en fils, de mère en fille, un cordage qui ne peut jamais se rompre, qui ne peut jamais se rompre. Poupes et proue, vagues de la mer, toutes semblables avec vos mémoires en chapelets ininterrompus.
cargaison de morue en cargaison de morue, les Robins et acolytes échafaudent une machine commerciale bien rodée. Une trame qui semble ne jamais pouvoir se rompre. Soudain, à l'hiver 1886, une affreuse calamité vient de fondre sur la Gaspésie. La société Charles Robin et compagnie est en banqueroute. L'année 1886 se présente à nous avec toutes les horreurs de la famine. Notre population dépend entièrement de ces deux compagnies, et pour la subsistance et pour l'exploitation de la pêche. Si cette société ne reprend pas les affaires avant le printemps, je ne sais pas comment vont faire mes gens, dont près de la moitié sans provision, et comptent pour s'hiverner exclusivement sur l'ouvrage que donne cette maison. 700 ou 800 familles sont absolument sans ressources, sans pain. Les entrepôts des compagnies regorgent de provisions. Mais il n'existe plus de compagnie et les portes des magasins sont fermées. On ne laisse pas mourir de faim quand il n'y a entre la faim et les moyens de l'assouvir que l'épaisseur d'une planche. Émeute à Passepébiac. Les magasins de Robin et compagnie et des frères Leboutillier enfoncés. On fait même base sur 260 barils de farine. Les troupes sont levées. On crée de nouveaux troubles. Le gouvernement avait été prévenu de ce qui arriverait. Le gouvernement avait été prévenu de ce qui arriverait. Applaudissons la chute de ces deux maisons jadis si puissantes. Marchands infâmes, s'ensuit des pêcheurs, race de vampires qui ont sucé les sueurs et le sang des pêcheurs gaspésiens, qui les ont tenus dans la misère, loin des écoles de l'agriculture et de toute idée de progrès. Vous oubliez le développement des pêches, l'essor des villages gaspésiens dont les Robins sont responsables. Après leur faillite, la Gaspésie ne sera plus tout à fait la même. Et Passepébiac après cela, à la récession d'un empire, son centre névralgique se meurt. N'empêche que si on n'aurait pas eu les Robins puis les Boutilliers, là, à qui ce que c'est qu'on a revendu notre poisson? La mère a peut-être bien ses caprices, mais elle nous a toutes donné, hein. Puis on l'aime. À cette heure, on pêche pas rien que de la morue, hein, comme avant. On pêche le hareng puis le homard. Pêcheurs de Gaspésie, pêcheurs solitaires, tes mains s'agrippent au filet, remontent la morue, mesurent le homard, bâtissent les navires de fer. Le sel dans les narines raconte ton héritage, chargé du destin de tes ancêtres. Ondes meurtrières, en grands flambeaux ardents se changent, marins imprudents, vaisseaux qui sombrent dans l'abîme, et sur ces mâts de feu, soulevant avec sa proie gigantesque une écume vivante comme une mer de feu. Le capitaine n'a plus revu jamais le vaisseau noir aux voiles blanches. Le bateau, ça te tout en feu. Hein. Puis on voyait des hommes dedans. Puis quand ils passaient proche de la pointe, tu es battu. Partout, ils s'emmenaient en dedans. Ils jetaient l'encre. Ils levaient les ouelles. Ça te tout en feu. Ouais, ça te tout en feu. 1964. Le feu ravage les empreintes de l'histoire. Le monopole, jadis florissant, s'échappe de notre regard. Le banc de Passepébiac n'est plus que l'ombre de lui-même. Mais la réalité est impérissable. Poutres calcinées, débris enchevêtrés d'un empire, ondes et flammes meurtrières, écumes éternelles. Rappelez-nous notre mémoire que déjà, au crépuscule, la mer avale.